Dwi'n gweithio ynghylch meithrin Garn Bach Tryweryn a di gwneud ymrentisiaeth Gofal Plant, Lefel 3, a wedi mwynhau pob eiliad ohono fo. Wedi cael profiadau byth gofiadwy dros y flwyddyn a hanner dwytha yma, ac yn hynod falch mae di wedi penderfynu cwblhau'r brentisiaeth. Clywed yr adar yn canu. Dwi'n teimlo mod i wedi datblygu sgiliau, wedi dod yn fwy hyderus a wedi dod i deall anghenion plant a sut mae plant yn meddwl. Mae rhywun wedi gweld ochr arall i'r maes gofal plant a wedi dysgu lot am y cefndir hefyd. A dwi hefyd yn gwneud gwaith gweinyddol a dwi'n teimlo bod y ddau wedi cyfuno dda hefyd. Ddoth i gyntaf i helpu fi efo ngwaith papur ac oedd hi'n gwneud gwaith bendigedig am hynny. Ac o'n i'n gweld yr potensial iddi gario ymlaen a fod yn dda efo'r plant. Mae di altro ni hyder efo'r plant gymaint. Mae'n gydweithrwyd bach dda, dwi'n wrth y modd yn gweithio fe. Dyd y gwir, o'n i bai hi yn gwneud y ceisiadau i gael y grantiau, fysa ni'n lledaenu heddiw. Dwi wedi bod yn ffodus iawn. Mae Llunos yn Hiwtari wedi bod yn hynod gefnogol i fi drwy gydol y cwrs. Mae hi wedi bod yn wych a mae hi wedi rhoi arweiniad ffantastig. A swn i wedi gallu gofyn am well tiwtor. Ac hefyd yn yr un modd, mae staff y cylch wedi bod yn hynod gefnogol a hebdda nhw fysa ddim yn bosib bod wedi cwblhau'r cwrs. Dwi'n mor falch bod Donna wedi cael ei wynebu fel Dysgwr y Flwyddyn. Ges i dipyn o sioc, dweud y gwir, a mae o'n deimlad o falchder y dweud y gwir, a mae hynny'n cloriannu bod bob peth mae rhywun wedi wneud a wedi mwynhau'r cwrs hefyd, mae wedi bod yn werth bob eiliad. Diolch, Rala Rwdins. Mae'r Rala Rwdins di fynd adre.